Это человек, который сделал для нас в нашей жизни очень многое. Благодаря Али-ağa мы все знаем друг друга, у нас куча друзей. Все мои самые близкие друзья – это все выходцы Учан-Су, это все ученики Али-ağa. И мы очень надеемся, что ему сюрприз наш, который мы сегодня организовали, ему очень понравится. Ali-ağa daima qaviy sağlıq, uzaq ömürler tilemek isteyim ki, daima biz ile olsun, daima bizlerni daa ziyade tertip etip, bizlerge daa ziyade dersler bermeye olar qısmet olsun ki, daima biz ile olsun. Alla onıñ sağlığını versin. В один прекрасный день собрались, бросили клич в интернете и сказали, что такого-то числа мы собираемся в таком-то месте. Ну и кто смог, пришли. Это были участники самых разных лет Учан-Су, начиная с 89 года и вот те, которые ходили еще в сентябре. Меня вообще поражает вот этот энтузиазм наших учансувцев, а самое главное, бесконечная любовь, уважение, которое они испытывают к Али-ağa. Ali-ağanıñ doğğan künü hayırlı yaşlar olsun, Yıllar kelsin, yıllar keçsin, yüzüñ er daim külsin. Böyle saip suyip kelgeniñiz içün çoqtan-çoq sağ deyim sizlerge. İleride eglerde körüşeyik, toylarda, cıyınlarda böyle demek. İnşallah. Yüz yılda. Yüz yıllıq Mına, yapacağımız. men yüz yıllıq yapacağım.